Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman semua. Kembali di video saya kali ini. Ini saya sekarang lagi mantau anak-anak ayam ini. Nah, ini barusan berantem sama 3 ekor anakan kampung itu. Nah, ini saya pisahkan. Tuh. 3 lawan 1 tadi itu. Nah, tuh ayam kampungnya saya simpan lagi di dalam. Tuh. Oke, teman-teman. Sekarang saya pengen lihat ayam muda saya yang kemarin itu sakit, teman-teman. Ngorok, teman-teman. Nah, ini dia. Tuh. Nah, teman-teman, seperti itu, teman-teman. Nah, ini teman-teman, kondisinya teman-teman. Tuh. Nah, ini bekas pernah saya abar, teman-teman. Tetapi setelah saya abar, ini 1 hari setelah saya abar, ini ngorok, teman-teman. Terus hari keduanya saya lihat tuh, mukanya bengkak-bengkak, matanya berlendir, teman-teman. Tuh. Seperti ini, teman-teman. Nah, mungkin teman-teman tahu yang pernah ayamnya sakit seperti ini habis diabar. Tuh. Mukanya bengkak, matanya berlendir, teman-teman. Nah, nanti saya lihatkan dari dekat ya, teman-teman. Tuh. Nah, seperti ini, teman-teman. Tuh. Matanya berair, dan ini juga posisi mukanya bengkak, teman-teman. Tuh, bawaannya ngorok. Tuh, ini juga, teman-teman. Nah, ini lebih parah, teman-teman. Bengkak mukanya. Tuh. Mungkin teman-teman tahu ini sakitnya ayam ini karena ini 1 hari setelah diabar. Gejala awalnya cuma ngorok, teman-teman. Tetapi pas 2 harinya saya lihat mukanya sudah seperti ini, teman-teman. Tuh, ini bengkak. Tuh, matanya berair tuh, teman-teman. Nah. Tuh, teman-teman. Tuh. Nah. Ini teman-teman tahu ini penyakitnya apa? Tolong kasih masukan cara pengobatannya sakit ayam seperti ini, teman-teman, karena saya belum tahu ini cara pengobatannya. Mata berair, terus pipinya bengkak seperti ini, teman-teman. Tuh. Nah, mungkin teman-teman boleh di komen di video saya. Nah, seperti ini, teman-teman. Tuh. Tapi makannya masih lahap, cuma ini keadaannya seperti ini, teman-teman. Tuh. Penyakitnya apa saya kurang tahu, teman-teman. Tuh. Ini sekitar sekarang posisinya sudah 5 hari seperti ini. Tuh. Karena saya baru sempat bikin videonya. Nah, seperti ini saya tunjukkan. Sakitnya tuh. Tapi makannya masih lahap, teman-teman, tuh. Nah.
karena saya baru pertama kali lihat ayam sakitnya seperti ini. Tuh, pipinya bengkak, matanya banyak mengeluarkan air kiri kanan tuh teman-teman. Nah, jika teman-teman tahu ini sakitnya apa untuk ayam ini, mohon teman-teman untuk komen di video ini dan kasih tahu cara pengobatannya teman-teman. Oke teman-teman, terima kasih yang sudah menyaksikan video saya kali ini. Jangan lupa untuk tetap like, comment, share, dan tentunya tetap subscribe channel saya agar saya bisa membuat video lain khususnya di tempat saya maupun di tempat yang lain. Oke teman-teman, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu hobi, mantap.